Մելգոնեանի հետ առնչուած ամէն ինչը կարծեմ թէ քիչ մը ուռեցուած է։ Այո, Մելգոնեանը բջիջ մըն էր Կիպրոսի մէջ։ Այո, բայց Մելգոնեանը կիպրահայութիւնը չէր։ Դուն ա Մելգոնեան Բայց արիւնատար երակ մըն էր, չէ՞, կղզիի մէջ։ Մարդ պատրաստելու իմաստով։ Մարդ պատրաստելու, Մելգոնեանի մարդ պատրաստելու նահանջը սկսաւ 70-ական թուականներին, երբ արդէն ամպերը երեւցած էին, ծրագիրները կային, եւ ասոր մասին մենք կանդրադառնանք հօրս կենսագրութեան մէջ, Մելգոնեանի փակելու ծրագիրներուն, որ 70-ական թուականներին արդէն սկսած էր խօսուիլ։ Այո, չէ, ոչ միայն խօսուիլ, պաշտօնական մակարդակով Ալեք Մանուկեանը 1978-ի նոյեմբերին Նիու Եորքի մէջ հօրս, որ այդ ժամանակ Կիպրոսի հայ համայնքի ներկայացուցիչն էր, ըսած է. «Մելգոնեանը պիտի փակեմ, պիտի ծախեմ»։ Ուղղակի բառացիօրէն։ Բառացիօրէն։ Նպատակը ի՞նչ է։ Մելգոնեանը, դուն կը խօսիս կոր ազգային կամ մակարդակով երակի մը, նիւթական երակ մըն ա կայ, որ այդ երակը բաց կը հոսէր, կը հոսէր, կը հոսէր։ Հարց կու տամ, ինչքան բաց ունէր Մելգոնեանը։ Մելգոնեան չափթերը միայն յատուկ պիտի չառնչենք 100%-ով կիպրահայութեան մէջ, այսօր կրնանք ըսել, որ այո, կան մելգոնեանցիներ, որ շատ փայլուն դերակատարութիւն ունին ոչ միայն կիպրահայ իրականութեան մէջ, այլ Սփիւռքի մէջ։ Սփիւռքեան իրականութեան մէջ, բայց կան նաեւ մարդիկ, որ երբեք Մելգոնեան չեն յաճախած եւ նոյն ինքն կարեւոր դերակատարութիւն ունին։